أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ХӀурматиял диналъул вацал, хириял бусурбаби, тӀаде щун буго гьалъа РабигӀул аввал. Аллагьас жиндир тӀаса вищарав лагъ Мустафа, жиндир вокьулев ХӀабиб МухӀаммад саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам жиндилъ гьавураб моцӀ. Гьеб моцӀ баркигун цадахъ хьул буго Аллагьасда гьеб моцӀ букӀинин тӀоцебесеб иргаялда нилъер щинав цоясе, хадуб тӀолабго умматалъе аварагасдехун саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама рокьи цӀикӀкӀиналъе сабаблъун. Аварагасдехун гӀалайгьиссалату вассалам рокьи цӀикӀкӀараб мехалъ, ислам ккола, ислам кквезеги бигьалъула. Ислам ккураб мехалъ, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам шафагӀатги хӀакълъула. Аллагьас гьеб моцӀ гьединасан батаги. РабигӀул аввал букӀана гӀадатияб 12 моцӀазул цояб моцӀ. Щибниги батӀалъи букӀинчӀо, киналго гӀадатияб моцӀ гӀадин гӀадатияб моцӀ букӀана РабигӀул аввал, нилъер авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама гьавизегӀан. Авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама гьавураб мехалъ РабигӀул аввал тарихалде ана. Абизе бегьула гьаб дуниялалъул тарих, мировая история, гьелъул гьумер тӀубанго хисана авараг гьавиялъ, РабигӀул аввал моцӀалъ. Щайгурелъул, нилъеда лъала Къуръаналъул аят: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين». Нижеца мун витӀунго гьечӀо, МухӀаммад, гӀаламалъе рахӀматлъун гурого. ГӀалам абураб мехалъ гъолъул гъода гъолъе унаро цохӀого бусурбаби. Аварагасда иман лъуралги лъечӀелги киналго цадахъ, киназего рахӀматлъун вачӀана авараг, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьев рахӀмат вукӀин нилъеда къойидаса къойиде бихьулеб буго, гьаб наука цебе тӀунагӀан къадаралъ Къуръаналъ бицунебги, аварагас бицарабги, гӀалайгьиссалату вассалам, гьабулеб букӀарабги, абулеб букӀарабги гьанжего гьанже хадур гъолел руго гӀалимзаби. Гьаб жо гьав цӀализеги хъвазеги лъаларев аварагас гьаб жо кин абураб? Гьелъ гъов рахӀматлъун вуго тӀолабго гӀаламалъе, рахӀматлъун гьечӀо цохӀого цо гъосда иман лъурал чагӀазе, иман лъурал чагӀазе тӀадеги гъов рахӀмат вуго ахираталда абадияб рокъоги. Гьединлъидал кӀудияб рохел буго, хириял диналъул вацал, Аллагьас нилъее кьураб, нилъ абураб мехалъ ха бусурбабазе кӀудияб нигӀмат буго, тӀолаб кӀудияб нигӀмат жиб гьечӀеб. РабигӀул аввал моцӀалъ авараг гьавиялъул бицен тӀахьазда батӀи-батӀиясаб буго. ГӀалимзабазул ихтилафги буго. Гьеб ихтилаф букӀин батӀаго гӀажаиблъи гьабизе ккараб жо гуро, щайгурелъул 14 гӀасру, 1004-седа хадуб сон араб мехалъ, ва хиса-баси гьечӀого бокьараб жо цебехун кьолеб. Нилъерги буго тарих, росдалги буго, Дагъистаналъулги буго, цого жода жаниб чанго батӀи-батӀияб букӀуна бицен. Гьагъадинаб къагӀидаялъ цинги гьаб аварагасул гьави, авараг аб дуниялалъ накъуллъи ва цоги-цогидаги жо гьеб тарихалда жаниб хиса-басилъун тӀаго гӀажаиблъи гьабизе ккараб жо гуро. Ил аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, гьавиялъулъги ихтилаф буго гӀалимзабазул. Жибго гӀемерисел гӀалимзаби тӀаде рекъараб, гӀемерисел гӀалимзабазул рагӀи буго, гьединго тарихчагӀазул рагӀи буго, авараг гьавурав вугин, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, РабигӀул аввалалъул 12-абилеб итни къоялъ. Щайгурого, Муслимица бицараб хӀадисалда аварагасда цӀехараб мехалъ, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, дуца итни къоялъ кӀал щай кколеб, Бичасул Расул, цӀехедал гъосда, гъос абулеб буго: «ذاك يوم ولدت فيه». Гьеб буго дун гьавураб къо, абулеб буго аварагас. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, ТӀадегӀан Аллагьасе шукру гьабун кӀал кколеб буго жиго гьавураб къоялъ. Жакъа нилъеда гьечӀищха цо-цо чагӀаз абулеб буго, авараг гьавураб къоялъ щайила рохизе кколел, авараг гьавиялъул мавлид щайила гьабизе кколеб, батӀалъи щибила гьеб, аварагас гьабичӀеб жо бугила. Гьале аварагас гьабураб, жинца жив кӀодо гьаве абун аварагас абуларо цохӀониги гьеб, цӀодорав чияс абуларо гьеб, лъиданиги. КигӀан жив авараг вугонаниги, жакъа дун гьавураб къо вуго, нужеца дун кӀодо гьаве, дир бицун мавлид гьабе абун гьеб жо абуларо. Амма аварагас абуна, дица кӀал кколеб буго жакъад, щайгур дун гьавураб къо буго жакъад. Руго гӀалимзабазул батӀи-батӀиял рагӀаби. Цинги тарихалъул чагӀазул, мисалалъе, Ибну Касирица, рахӀимагьуллагь, хъвалеб буго, авараг гьавурав вугин РабигӀул аввалалъул, цинги 6 къоялъ, кӀиго къо индал абулеб буго, цо рагӀи гъодинаб буго. Гьединго абулеб буго, 8 къо араб мехалъ гьавурав абун цоги буго. 10 къо араб мехалъ гьавуравилла гьединги буго рагӀи, руго жеги хӀатта цо-цо гӀалимзаби жудуца абулел авараг РабигӀул аввалалъ гурев, Рамазаналъ гьавурин абулевги. Гьел цебехун бицухъе гьеб гӀажаиблъи гьабизе ккараб жо гуро, тарихалда жаниб хиса-баси гьабгощинаб заман араб мехалъ. Цинги хечӀого гьеб букӀунареб хиса-баси, кинниги гӀалимзабазул гӀемерисеб рекъараб жо, гьадин нилъеца абураб къагӀидаялъ, РабигӀул аввалалъул 16 къоялъ, филалъул соналъ гьавурав вуго авараг, гӀалайгьиссалату вассалам. Филалъул соналъ нилъеда лъалаха, доб КагӀба рукъ биххизабизелъун вачӀарав Абрагьатил фил, гъосул гӀаскар, гьеле гьеб буго гьеб филалъул сон. Гьеб мехалъ гьавуна авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀемерисеб гӀалимзабазул рагӀиялда рекъон. Гьанже авараг ракьалде вачӀин гьеб кӀудияб, цинги нигӀматги кӀудияб, хвасарлъи, талихӀги буго, щайгурелъул нилъеда лъала хасго гӀарабал рукӀана, кутакалда уже гӀарабазул иш ун букӀана гъозул. Цо абураб, цо батӀайиса абураб рагӀи, ургъичӀого абураб рагӀи гӀолаан гъозие кӀиго кьибил, кӀиго тухум цоцазда рагъизе. Гьале гъадигӀанги жанилъ уже гӀаданлъи хутӀун букӀинчӀо гъозул, жив абураб жо гурого, жиндир тухум, дун абураб жо гурого хутӀун букӀинчӀо. ЧӀунтун букӀана. Цинги гъозул руччабазда аскӀор рукӀа-рахъин, мисалалъе, как чӀужугӀадан какилъ гьечӀеб мехалъ, рокъоса къватӀие гъолаан гъоз. Пайда босизе рес гьечӀелъулха гъолдаса кеп босизе. Гьале гъадинаб цинги бецӀлъиялда рукӀана гӀадамал. Нилъеда лъала киналгӀаги гӀемерисел аварагзабиха гьал ракьалде ритӀаралго руго кида, гӀаламалъулъ фасалъи гӀемерлъараб мехалъ. Цинги цоял гӀадатал ккун, жодода берцин бихьараб жодор-жодор къагӀида ккун, гӀаламалъулъ фасалъи загьирлъараб мехалъ, рукӀана ритӀулел аварагзаби ракьалде. Гьединго битӀараб буго нилъер аварагги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Гьелъ Аллагьас Къуръанда абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم». ХӀакълъунго ТӀадегӀанав Аллагьас кӀудияб цӀоб лъунила муъминзабазда, жинца витӀиялдалъун расул, илчи, гьездаго гьоркьоса. Щиб гьелъул магӀна? Малаик гуро гъов, цинги жин гуро гъов, гъов вуго нилъго гӀадинав гӀадан. Гьеле гьев аварагги витӀун кӀудияб цӀоб лъунила муъминзабазда. Хадуги абулеб Къуръан аяталъул ахиралда: «وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين». Гьелде щвезегӀанха, авараг витӀилезегӀан цере, гьел рукӀингун цадахъ кӀудияб, ضلال مبين, кӀудияб къосиналда рукӀанила абун Къуръаналъги бицунеб буго. РукӀана гъол хӀакъикъаталда. Инсанасул тӀабигӀаталъ чорхолъ лъураб жо буго, инсанас тӀалаб гьабула, лъие лагълъи гьабунги лагълъи гьабизе. Гъодин вижун вуго Аллагьас инсан, гъосул программа лъун буго ботӀролъ, гъос лагълъи гьабула лъие гьабунги. Жиндасаго къуват цӀикӀкӀараб жо признавать гьабула бокьарав чияс. Гьал нилъеца атеистаз абула Аллагь гьечӀин абун, гъоз абула тӀабигӀат бугин абун. ЦохӀо жо ккола гъоб. Цойида бачӀунев цо бакӀалде. Элъ, цинги гьал домахалъ инсаният гӀадамал рукӀана, жодо-жодое батӀи-батӀиял ханчалги ккун лагълъи гьабизе. Цояз лагълъи гьабулеб букӀана бакъуе, цояз боцӀи-хӀайваналъе, цӀадуе, цинги хӀарчул гьабураб ганчӀие, рукӀана жеги-жоги гӀарабазда жанир чодол ханчги гьабун гъозие лагълъи гьабулел. Цо пуланав ракъараб къоялъ гъоз кванан толаан гъоб ханч, лагълъи гьабулеб илагь гъозул. Гьале гъадинаб цинги бецӀлъиялда, жагьиллъиялда рукӀана гӀадамал. Авараг витӀана ракьалде, гӀалайгьиссалату вассалам, гьелъ абулеб буго Аллагьас Къуръаналда, кӀудияб цӀоб лъунила Аллагьас муъминзабазда, гъозда гьоркьоса витӀун аварагха, гъоздаго гьоркьоса. Нилъеда лъала тарихалда жанир руго чанги-чанги машгьурал гӀадамал, аварагзаби гурелгиха. РукӀуна, мисалалъе, рагъул церехъаби рукӀуна, хӀукуматалъул цинги бутӀрул рукӀуна, пачалихъазул бутӀрул. Жододаго рекъараб къадаралъ лъалкӀ нахъе тарал. Амма тарихалда жанив вукӀинчӀо, вукӀинзе ресги гьечӀо. Цинги, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, нилъер авараг гӀадин, жинца гӀадамазул рекӀелъ асар тарав. ГӀадамазул гъове гъварилъуде рекӀелъе ваккарав гьечӀи гьединав чи вукӀинчӀо. Гьеб жо къобанагӀан, къобахъанагӀан къватӀибе тӀатунеб буго. Нилъеца тӀокӀал гӀадамаллъун рикӀкӀунаха асликъа щал гӀадамал, гӀелмуялъул агьлу, гӀалимзаби, учёниял. Нужеда рагӀун батила я батиларо, амма гьадаб Япониялъул научный халкъалъ, гьаб гӀелмияб халкъалъ бацӀцӀун ислам босулеб буго. Цояз гъоб къватӀиб загьир гьабулеб буго, цояз загьир гьабулеб гьечӀо, балъго толеб буго, балъго тезе ккеялъ. ТечӀунани гъозие хасал хӀинкъаби рукӀиналъ, амма дозул халкъалъ ислам босулеб буго. Гьанже аварагас тараб асаралъха. Цебехунги бицана нилъеца, гъол хадур гъоларго руго, гьаб кин гьаб жо? ЦӀализеги лъаларев, уммияв вукӀинчӀищха нилъер авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам? Хъвазеги лъаларев. Гьеб цӀалдезе, цинги хъвазе-малъизе абун лъихъениги хьвадичӀев. Гьав аварагас, гьав МухӀаммадица гьаб жо гьабизе кканани, гъозда бичӀчӀулеб буго гьав чи гӀадатияв чи гуревлъи. Инсан вукӀин гъол дагӀба гьечӀо, амма гӀадатияв нилъ гӀадинав гуревлъи, Аллагьасул рахъалъан цо витӀарав хасав илчи вукӀин гъол мукӀурлъулел руго. Итоге хӀасил гьабун гъолъ гъол рачунел руго Аллагьасде, ислам босизе. Гьанже нилъеца РабигӀул-аввалалъул бицунеб мехалъ нилъер тӀоцебе ракӀалде бачӀунеб сурат букӀунаха кидаго мавлидалъул моцӀ, ай авараг гьавураб моцӀин абун, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьебги буго, гьеб гьелда тӀадеги жеги РабигӀул-аввалалъул буго кӀиго кӀуди-кӀудияб тарихияб лъугьа-бахъин ккараб моцӀ буго РабигӀул-аввал. ТӀоцебесеб авараг гьави, гӀалайгьиссалату вассалам, кӀиабилеб гьеб ккола аварагас гьижра гьаби. Гьебги батӀаго жиндир къадру, жиндир цинги дагьаб лъугьа-бахъин гуро гьеб. Гьеб ккола тарихияб лъугьа-бахъин. Щайин абунани, гьижра гьабиялдалъун тӀоцебесеб галилъуна исламияб хӀукумат гӀуцӀизе, исламияб пачалихъ гӀуцӀизе. Гьелде щвезегӀан букӀинчӀо исламияб пачалихъ, букӀинчӀо исламияб хӀукумат. Гьеле гьеб жоги бичӀчӀун, дол къурайшияз кутакалда яхӀ бахъулеб букӀана, доз кутакалда къуват рехун букӀана аварагас гьижра гьабичӀого тезе. Чанги-чанги квалквалги нилъеда лъала тарихалъ бицун, чанги-чанги асхӀабасе гъоз гӀакъуба-гӀазаб кьуна, гьединго руччабазеги. Чангосинги гьелдасан гъол хвезеги хвана гӀакъуба-гӀазаб кьолаго, гъоз кӀварав яхӀ бахъулеб букӀана, гъозда бичӀчӀун букӀана аварагас гьижра гьабунищ, гъос жинда сверухъ гӀадамалги ракӀарун пачалихъ гӀуцӀизе букӀин. Аллагьас «мутимму нуригьи» абун бугелъулха Къуръаналда, Аллагьас жиндир нурлъун бугеб ислам щив чи гьоркьове лъугьананиги, лъица квалквал гьабунаниги гъоб рагӀалде бахинабизе буго. Гьагъадинаб къагӀидаялъ аварагасги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьижра гьабуна, кигӀан гъозе бокьичӀонаниги, гьижраги гьабун, гъоз байбихьана исламияб пачалихъ гӀуцӀизе. Гъозе рес щвана доба Маккаялда букӀинчӀеб тӀатун исламалъул бицине, гъолъул загьир гьабизе. Гьел гьижрияб тарих, цин кутакалда кӀвар цӀикӀкӀараб лъугьа-бахъин буго тарихалда жаниб жиб ккараб. Гьединлъидал гъов ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, жив халифалъун вугеб мехалъ, гъосухъе хъвалеб буго Абу Муса АшгӀари абулев сахӀабияс, радияллагьу гӀангьу: «Я муъминзабазул амир, дур рахъалъа нижехъе рачӀун ругила кагътал, тӀад щибниги тарихго гьечӀел». Гьеб мехалъ ГӀумар асхӀабасул бакана пикру тарих гӀуцӀизе. Гъос лъуна кӀиго батӀияб рахъ, кӀиго батӀияб вариант лъуна цебе, яги авараг авараглъун витӀараб заман цо тарихалъ, цӀияб тарихалъ байбихьи лъезе, яги авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, гьижра гьабураб. Жинав сахӀабияс жо-жо пикруги загьир гьабун, хадусала ГӀумар асхӀабас хӀукму къотӀана. Гъос абуна: «Ал-гьижрату фарракъат байнал хӀакъи вал батӀили, фаарриху бигьа». Гьижра гьабиялъ батӀа гьабуна батӀулабги хӀакъабги жо, нужеца цӀияб тарихалъе байбихьилъе гьижраяласан. Гьагъадин байбихьана гьижрияб тарих, жакъа нилъеда лъалеб. Нилъеца абулаха, исламияб тарихилан абун кинца абунаниги, гьижрияб тарих, гьеб байбихьараб заман буго гьеб гьижра гьабураб. Лъабабилеб, диналъул вацал, тарихияб лъугьа-бахъин жиб ккараб РабигӀул-аввалалъ. Гьеб ккола аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьаб дуниял тей. Дуниял тун накъулъиха нилъер авараг, гӀалайгьиссалату вассалам. КӀудияб лъугьа-бахъин ккола гьеб. Щайгурелъул, Ибну Раджабица, рахӀимагьуллагь, хъвалеб буго: авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, накъулъараб заманалъ гӀадамал бусурбаби кутакалда гъозие хӀал щванила, кутакалда гъол чӀучӀаданила, гъол зигарданила гъол. «Фамингьум ман дугьиша», цояв вукӀанила гӀакълуги босун уже гӀакълуясан арав. Авараг цинги хванин абураб рагӀараб мехалъха. Накъулъунила рагӀараб мехалъ. Цояв вукӀанила: «Ва мингьум ман укъгӀида, фалам ютӀикъил къияма». Авараг хванин рагӀараб мехалъ, хӀал хӀекезе кӀвечӀого гӀодов чӀезавурав, тӀокӀалъ тӀаде вахизе кӀвечӀев вукӀанила гъозда гьоркьов. Цогидав вукӀанила жиндир авараг хванин рагӀараб мехалъ уже кӀалъазе лъугьиндал, мацӀалъ кӀалъазе кӀвечӀев, мацӀ бан кӀалъазе бажаричӀев вукӀанила цо-цоял гьединал. Цинги цогидал рукӀанила тӀубанго инкар ккурал, авараг гьеб жо холарин, гьеб жо букӀунарин гьеб жолила абун. Гьезда гьоркьов вукӀана нилъеда лъалаха машгьураб хабар ГӀумар асхӀаб радияллагьу гӀангьу. Гъов чӀун вукӀана бахъун хвалченгун, авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, накъулъанин абурав чиясул жинца габур къотӀизе бугин абун. Гьев гӀицӀго цохӀо авараг ккола, цинги церехун хварал гӀадин эвги хвезе вугин абун Къуръан аят цӀалараб мехалъ ГӀумар гӀодов виччана, радияллагьу гӀангьу. Амма хӀикматаб жо буго, гӀажаибаб жо. Аллагьасда кодоб бугелъул сундулго ихтияр. Авараг гьавураб заман РабигӀул-аввал, 12-абилеб итни. Гьеб цо. Аварагас гьижра гьабураб, гьебго РабигӀул-аввал 12-абилеб итни. Авараг накъулъараб РабигӀул-аввал 12-абилеб итни. ЦохӀо заманалъ кинабго. Гьанже кӀудияб хӀал щвана бусурбабазе авараг накъулъараб мехалъ, цинги гъодин гъоб щвезе букӀинги аварагас жинцаго бицун букӀана, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадис буго аварагасул: «إذا أصاب أحدكم مصيبة فليذكر ما أصابه به، فإنها من أعظم المصائب». Нужеде цо кинабгӀаги балагь тӀаде щвараб мехалъ, къварилъи тӀаде щвараб мехалъ, нужеда ракӀалде щва нужедасан дун ватӀалъиялъул къварилъи. Гьеб бугила балагьазул бищун кӀудияб балагь абун абулеб буго аварагас хӀадисалда, гӀалайгьиссалату вассалам. Цинги хӀакъикъаталда гъодинаб хӀал щвей бусурбабазе, хасго аварагасул асхӀабзабазе гъоб гӀажаиблъи гьабизе ккараб жо букӀинчӀо. Цинги КъуртӀубияс гьаб хӀадисалъе шархӀ гьабун, баян кьун бицунеб буго, битӀараб бугила аварагас абулеб жо, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. БукӀинчӀила гьединаб кӀудияб балагь жидее, умматалъе. БукӀинзеги гьечӀила гьеб къиямасеб къо чӀезегӀан. Гъос баян кьолеб буго щай гьечӀебали. ТӀоцебесеб инкъатӀагӀал вахӀю. ВахӀю къотӀанила, тӀокӀалъ вахӀю бачӀине гьечӀила. Адам гӀалайгьиссалам ракьалде вачӀараса нахъе гьоркьоса къотӀичӀого вахӀю бачӀунеб букӀана Аллагьасул рахъалъан. ВахӀю абураб жоялъул магӀна цо бичӀчӀун букӀинеха. Пуланаб нилъ руго халкъ, цо жо букӀуна цебе лъураб мехалъ кинса гьабилеб, киндай гьабуни лъикӀ, киндай гьабуни мекъ кколеб абун лъаларого, Аллагьас вахӀюги битӀун, гьале нужее нух, гьанисан айла абун малъулеб жоха. Гьеб жо букӀана Адамица бахъараб бачӀунеб-бачӀунеб, нилъер аварагас щвараб мехалъ, гӀалайгьиссалату вассалам, накъулъун авараг тӀокӀалъ къотӀана, тӀокӀалъ вахӀю бачӀунаро. Хадубги абулеб гъос: «Ва матати нубуввату», хванила авараглъи. ТӀокӀалъ авараг вукӀине гьечӀила ракьалда. Хадубги абулеб жеги, авараг хвеялдалъун, авараг накъулъиялдалъун, гьеб букӀанила тӀоцебесеб ракьалда квешлъи тӀибитӀизе байбихьараб заман, аварагасда хадубха. Щайгурелъул авараг накъулъиялъул хабар рагӀарабго, чанги-чанги гӀарабияз дин рехун тана. Как балел цинги къаси рокъой щвараб мехалъ гурин баларин чӀана, лъабго гурин баларин чӀана, закат кьеларин чӀана. Къосана, руссана диналдасан гӀарабал. Гьединго хъвалеб буго гъос, гьеб бугила лъикӀлъи, ракьалде бачӀунеб букӀараб лъикӀлъи, уже гьанже байбихьараб заман нахъе-нахъе къазе, нахъе ккезе, нукъсанлъизе, къотӀизе лъикӀлъи. Гьелъ балагьазул бищун кӀудияб балагь бугин гьеб абун, гъоб хӀадисалъе шархӀ гьабун кӀалъалев вуго гьав КъуртӀубияв. Гьанже хадуб Анас асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, абулеб буго, авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, Мадинаде вачӀараб къоялъ кинабго жо букӀанила нуралъул цӀун. Мадина жибго шагьарги, сверухълъиги, тӀабигӀатги, батӀияб цо нур букӀанила сверухълъиялда, тӀабигӀаталдаго. Авараг накъулъараб къоялъги гьагъадинабго бецӀлъи букӀанила Мадинаялдаги. Бицун сифат гьабизе кӀолареб тӀабигӀаталъ цадахъ чӀегӀер балеб букӀанила авараг накъулъи. Гьанже авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, накъулъун цо гӀемер къоял иналде, Абу Бакр асхӀабги ГӀумарги, радияллагьу гӀангьума, унел руго Умму Айман абулей гӀадан, нилъеда лъала тарихалъ бицун, аварагас гьижра гьабураб заманалъ жиндихъ гьоболлъухъ рещтӀарай гӀадан йикӀана авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, гъолъухъе щвезе, гъолъул хӀал цӀехезе. Гъолда авараг накъулъаниялъул хабар гъолъухъе щвезабизе щвечӀилан ккун гъолъухъе щун букӀана. Долъухъе щвараб мехалъ, азда гъой ятулей йиго гӀодулей. БичӀчӀана азда, алъа хабар щун буго алъухъе. Абу Бакр асхӀабас абулеб буго, радияллагьу гӀангьу: «Мун щай гӀодулей, Умму Айман, батӀаго? Аварагасе гьаб ракьалда бугелдасан доба Аллагьасда аскӀоб бугеб жо гӀемер лъикӀаб гьечӀищин», – абун. Гьеб мехалъ гъолъ абулеб буго: «Я муъминзабазул амир, я Бичасул Расуласул халифа, Дида лъаларого гуро. Цинги гьеб аварагасе доба бугеб жо лъикӀаб букӀин Аллагьасда аскӀо гьаниб бугелдаса, гьелъухъ гуро дун гӀодулев вугей. Гъолъ абулеб буго, дун гӀодиялъе гӀилла буго, ولكن أبكي أن الوحي انقطع من السماء. Дун гӀодиялъе гӀилла буго тӀокӀалъ зобалаздасан бачӀинаро вахӀю ракьалде. Гьанже гъодин гъолъ бицараб мехалъ, ракӀазе хӀал щварав Абу Бакарги ГӀумарги цадахъ гӀодизе лъугьана гъолда. Гьанже гьаниб цо нилъеца кӀвар кьезе ккараб момент, цо лахӀзат буго гьадинаб, хириял диналъул вацал. Цебехунги бицун букӀана ккола дида гьаб. Гьаниб кӀиго жо данделъулеб буго батӀи-батӀияб, гӀаксияб. Цояб буго авараг гьавиялъул рохел, РабигӀул-аввал. Цоги буго гъолъулго гӀаксалда авараг гьаб дунял тун араб, авараг хвараб пашманлъи, кӀудияб пашманлъи, аварагас абухъе бищун кӀудияб балагь. Кинаб тӀаса бищизе кколеб бакӀалда? РабигӀул-аввал бачӀиналъ рохизейищ рохилел? Яги гъобго лъугьа-бахъин, гъобго РабигӀул-аввалалъ, гъобго 12-абилеб къоялъ аварагасда дунялги тун бугелъулха. Кинаб тӀаса бищилеб нилъеца? Нилъеца тӀаса бищулеб буго рохел, гьелъул гуро суал бугеб. Гьаниб гьале гьаб жоги гьоркьоб ккун, гьал мавлидазде инкар бугел агьлуялъ. Мавлид бидгӀа бугин, цинги аварагас гьабичӀеб жо бугин, кинагӀаги бидгӀаги къосин бугин, гьебги жужахӀалъул бугин абун абулел чагӀаз абулеб буго, нуж рохулел ратанани, авараг гьавураб моцӀ бугин РабигӀул-аввал абун, гьебго моцӀ бугелъулха гьаб РабигӀул-аввал, 12-абилеб авараг хвараб моцӀги. Нуж щай пашманлъуларел абун, гъодинаб суалги кьун, цо дагьабгӀаги жаниб бичӀчӀиги гьечӀел, цинги жаниб лъайги гьечӀел чагӀазда вагь уйнан кколеб буго. ГьабсагӀат ккун батила чанги чиясда. Авараг гьавунги вуго, авараг хунги вуго. Щай вохулев гӀадин пашманлъизе ккеларищ гьаб моцӀалъилан абун. Гьанже гьаб жо нилъеде щвезегӀанги букӀараб жо бугелъулха масъала. Гьелда хурхун, ал-Имаму СуютӀияс, рахӀимагьуллагь, хъвалеб буго гьадинаб жо: «أن ولادته عليه الصلاة والسلام أعظم النعم علينا». Авараг гьави, гьеб нигӀматазул бищун кӀудияб нигӀмат бугила нилъее. Хадубги хъвалеб буго гъос: «ووفاته أعظم المصائب لنا». Авараг гьаб дуниялалдасан ин, гьеб балагьазул бищун кӀудияб балагьги буго нилъее. Гьанже хадуб гӀенекке нилъ киналго лъикӀ. «والشريعة حثت على إظهار شكر النعم والصبر والسكوت والكتم عند المصائب». ШаригӀаталъ нилъ ахӀулел ругила, нилъ гьесизарулел ругила Аллагьас нигӀмат кьураб мехалъ шукру загьир гьабизе, шукру гьабизе Аллагьасе. ТӀаде балагь бачӀараб мехалъ, сабруги гьабун, руцӀцӀухӀинги чӀун жеги-жоги бахчизе. Гьедин абулеб буго гъос. Хадубги хъвалеб буго. ШаргӀалъ гъос жинцаго бицунеб жоялъул гьадинаб хӀужаги бачунеб буго гъолъие. ШаргӀалъ нилъеда амру гьабун бугила, лъимер гьабураб мехалъ гӀакъикъ хъвезе. Рохел загьир гьабунха, шукру гьабун Аллагьасе. Дуе кьун буго лъимер, яс вукӀа, вас вукӀа, гьечӀого гӀакъикъ хъвезе суннатаб буго. Гъодинаб амру буго нилъеде бачӀараб. Гьанже гъобго лъимер хванани, бокьани гьитӀинго, бокьани дова херлъун гӀолохъан кин батананиги, щибниги тӀадкъан гьечӀо. Хадубги хъвалеб буго гъос, гьеб хӀужаялдалъун шаригӀаталъул къагӀидабаз нилъеда малъулеб буго, «أنه يحسن في هذا الشهر إظهار الفرح». ЛъикӀаб букӀин, рекъараб букӀин, гьаб РабигӀул-аввал моцӀалъ, авараг гьавураб моцӀ, гьеб нигӀматлъун кьураб моцӀ букӀиналъ рохел загьир гьабизе, шукру гьабизе рекъараб буго. Цинги добго моцӀ бугелъулха, гьебго моцӀ бугелъул балагь бачӀараб ва балагьалъул бахчунги тун. Гьелъ цинги гьеб бакӀалдаги гъозул жо ккечӀо, диналъул вацал. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, гьаб РабигӀул-аввал моцӀ нилъеда гӀемерисезул пикрабалъ букӀунеб жоха, гьанже нилъезегӀанги бугеб жо, РабигӀул-аввал моцӀ бачӀана, нилъелъ цо цӀияб жо баккула мавлидал ахӀизе. ЛъикӀ буго мавлидал ахӀи. Мавлид ахӀи кутакалда баракат лъолеб жо буго. Ну, гьелда къолъун чӀей мекъса буго. Гьелдалъун абизе бокьараб жо, диналъул вацал, тӀаде щун буго нилъер хасалил заман. Сордо кутакалда халалъун буго. Цинги аварагасул суннатазул бищун кӀварцӀияб цо муаккадаб суннат. Цо-цо имамзабазасго жиб тӀадаблъунги бугеб, гьеб ккола как жамагӀаталда бай. РачӀа жамагӀаталде. АлхӀамдулиллагь, карантин нахъа тана. ХӀатта жеги гьоркьоб заманазде цӀунизе кколеб бугонанигиха. Цинги цоги-цоги аварагасда хурхараб тарих цӀалун, гьаб моцӀалдасан пайда босе. Рес букӀун тун мажлисазда гӀахьаллъизе гӀамал гьабе. Мажлисалги жакъа батӀаго гьукъулел гьечӀо, гъубго къагӀидаялъ гьоркьоб манзилги цӀунун. Мажлисал гьаризе квалквал гьарулел гьечӀо нилъее, гьелъухъги Аллагьасе шукру буго. Тавфикъ кьеги Аллагьас гьаб РабигӀул авваласан хӀалкӀвараб пайда босизе, гьелдасаги кӀвар цӀикӀкӀараб гьаб РабигӀул аввал моцӀалъул хӀурмат гьабизе.